go bless. No be all those ones wey dem dey, "I receive, amen, I receive, I receive." They go dey receive their pastor blokos. They go do, "I receive, I receive." Make una dey deceive una sef. This is the kind of women wey God say make men dey marry. No be the ones wey you go even plan, join hand with your pastor, kpai your husband, carry him property. This na the kind of women wey God want. Women wey dey expose evil things. E come arrange. Please subscribe by following this process. Subscribe, the first option, all, press it or click on it. Like, thank you. Hello, good morning, good afternoon, good evening, my people. Thank you for watching. Breaking, breaking. For my new subscribers, thank you. For those who have not subscribed yet, please consider subscribing. My return subscribers, God bless you. Mwah. I can't love you guys less. You guys are amazing. Thank you, lovelies. Today I bring una breaking news from Redeemed Christian Church of God. My people, abeg, this video wey I wan analyze, I have the video. If you are interested, please contact me. Let me send you the video. Please, I want this video to go viral and virus. We need to share the video, make e reach the senior pastor of Redeemed Christian Church of God hand, because these are his junior men of God. As they dey fumble, we go dey send the messages and videos to the pastor, make e dey caution them. The way if police do anyhow, we dey talk to the oga patapata. So now pastors, when pastors do anyhow, we need to talk to their oga at the top. So, oya, Pastor Redeemed Christian Church of God, Senior Pastor of Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye, you are highly welcome, sir. Thank you very much. Look me, just straight your face, make you dey look me. Yes, I invite you today. Like, I no understand wetin you dey teach your junior pastors. Na you dey teach them, abi dem no learn from you well? Or na your lifestyle dem dey copy? Or you just tell them, you just satisfy them and send them to the wall to do all these kind of things? The last time for Benin, Uwa, 100 level Uniben student, she was kerewa and dem kpai her. Pastor sent somebody to kerewa her and kpai her. A pastor of Redeemed Christian Church of God did that in Benin. Now, another pastor of Redeemed Christian Church of God, not less than 1 month, e never reach 1 month interval, another pastor for Redeemed Christian Church of God, Akure Zone, Akure Zone 6, the branch. His name is Pastor Bakare. Anyway, na im picture now. Make I bring the picture come screen. Yes, Pastor Bakare, you're highly welcome with your yellow tie wey you wear like sheep, not knowing that you are a wolf. You just wear tie like better man. I go do you favor. I go just blank your eyes, make dem no see you, because for that video wey dem record am, if you see the way you dey shout, "Please don't let it to go viral. Please don't let it to go viral. Don't let it to go viral. Please, please." You dey carry your hand, dey cover im blokos. "Don't let it to go viral." You are a mumu man. My people, make I tell una wetin im do first, abi where we go start? Una see this man, I go just do am favor, make I blank im eyes, make una no see im eyes for here because e dey beg. But if you want the video, make you dey see im eyes, im blokos, im pig, everything, contact me. Una know wetin this Agbaya go do. Married woman, their own church member again. E just dey kolobi the woman, dey kolobi the woman. You know wetin be kolobi? That is, dey toast am, toast am. The woman tell am say, "I don marry." Say, "Abeg leave that thing. You know wetin your husband dey do if you no dey house? Abeg leave am. You too fine. No be only your husband go chop this back and front." The woman say, "I don marry." Say, "Leave am. I go carry tithe and offering give you. I go give you church money. Na me dem want, na me be the senior pastor for here o. Your husband blokos no anointing. My own blokos anointing oil dey." The woman say, "Okay, no problem. Since na anointing oil blokos, I need am." The woman come go plan with her husband. Better woman wey God go bless, no be all those ones wey dem dey, "I receive, amen, I receive, I receive." They go dey receive their pastor blokos. They go do, "I receive, I receive." Make una dey deceive una sef. This is the kind of women wey God say make men dey marry. No be the ones wey you go even plan, join hand with your pastor, kpai your husband, carry him property. This na the kind of women wey God want. Women wey dey expose evil things. He come arrange with him husband. Him husband just comot for house. Na he tell pastor, "Oya, come. You know say me, I'm a married woman. We no go go do am for outside because make people no come see or catch. My husband don comot. He travel for, he go greet him mama. So make you just come. Make we do am sharply. Since your own na anointing oil." Ozuo, the mumu man, he come. As he come, the woman just kolobi am, do am, you know, do am terene tonono, tonono, tonono. Do am some, you know wetin, when we dey grow that time, wetin dem dey call jankuli kuli. You know wetin dem call jankuli kuli? Make I explain. Where dem go put hand for your armpit, the way the thing dey chikiri, chikiri. The woman don chikiri. E don chikiri, chikiri the man. Body don sweet am, don remove cloth, remove everything. Blokos just dey outside, just lie down for bed wey no be him own, carry blokos up. So make the woman, "Oya, oya, oya, come and, come and clamp am. Make we kerewa the thing, make I show you style." Behold, the woman open door, na him husband just enter inside house. Gbam! Na so our pastor, instead of go begin dey preach or begin dey pray, come begin dey beg o. "Please don't let it go viral. Please don't let it go viral. I beg you, I beg you, I beg you." He come dey speak you, na Yoruba he dey speak o. If you see the way he dey beg, I say, "Eh? No be all these pastors wey be say if dem dey pray today, dey prophesy. If dem dey pray, dey command Holy Spirit today, go be like say dem and Holy Spirit na mates." They go dey call, "I need this, you must do it, you must." They no go even dey give Spirit of God small respect. If you see the way the man humble, he put him two knee for ground, begin dey vex. He begin dey beg rather. He dey beg, na the woman say, "Na lie o. Na yeye man o, he wan do me. He wan kerewa me. God don catch am." Na all these people, these kind people, na dem be the wolves wey we dey talk. Na dem be the one wey God dey say in the end time, when the days dey end, when the signs of God don dey near, these people go disguise. Dem go wear black cloth, paint am white, disguise to be sheep, while na wolves. Una go dey go the church. Pastor go dey give una, "Receive, yes, receive, yes, receive, yes." You carry your husband yansh and toto, carry am go dey give your pastor. Your pastor go dey give am. You go go house, go clean mouth like say nothing happen. When your husband go say, "Oya, come na, make we do," you no go gree open leg because you don belle full. Pastor don give you with the anointing one. Congratulations, make una clap for una sef. Some of una, no be all o, because I know say some ogbonge women like this woman dey, make dem go join hand with their pastor to pour sansan for all these kurukere pastor garri, all these orobokibo pastors wey dem no know anything apart from nyash and bobby. Na so God go give them the TOT, make dem go put their blokos, blokos go hook. Men, if your wife carry church for head, if make I advise you, go do magu, magu, put am. If your wife carry church for head or your wife na kurukere, go and do magu. The same thing with women. As long as you are married, if your husband dey do kurukere, go and do magu. If e dey with him boyfriend, if e dey with him girlfriend, or e blow lie for you say e dey go meeting, or e dey travel for business purpose, as e dey with the girl for there, dem go call you to come release the magu. Padlock am, kan, kan, kan. No man or woman, you no get the right as married person to cheat. Government, una suppose to put law. If you are a married person, man or woman, you cheat for your partner, you go pay some certain amount of money to the partner, and e go be big money. If dem put am like that, you cheat as a woman, you give your husband 1 million. Man, you cheat, you give your wife 1 million. E go good. But that kind law no go happen because Nigeria, kurukere plenty, orobokibo people plenty. People make dem value another man blokos. The women make value another man blokos more than their own. Dem plenty. The men make value another women TOT more than their own wife. Dem plenty. So this kind of law, e dey for other country. In case una no know, I go find out the country make dem dey do this matter. Na just nearby country here. Na European country. I go find the name of the country because I no wan go do mistake. So that I go talk how una go go check am for Google. For the country, if married man, married woman who cheat against the partner, e go pay am big money. I go find the details, tell una, make una see. E no go fit happen for Nigeria. Anyway, my people, him name na Pastor Bakare. Akure Zone 6. Na him this man just dey gidigba. I just do favour for am. In a good mood today, I blank him eye, make people no see am. But if you wan see him video, blokos, nyash, everything, contact me. Make una help me share the video, make e go viral and virus. Abasimbo. Who send a message? Make una contact me. I go share am for una. And if you need the video, if you need am four times per one SIM card, I send am. No be me send am, make e go open blokos for outside. Like small pikin make dey run go meet him mama, make baff am for outside. Blokos just dey, "Pee, I dey when I no let am go viral." We go make, we go share am, e go go viral and virus. Onyara, you wan kerewa. Na only you like nyash. Orobokibo pastor. Anyway, make I leave am for this place, my people. And another thing wey happen. One man go sell him pikin 1 million naira, come use the money buy car. This one just happen. I no go use am do any video. I just wan tell una make una know. Bikonu, bikonu. Things dey happen for Nigeria orishirishi. Somebody sold, he just sell pikin 1 million, carry am go buy car. Thank God for the landlord, make he monitor everything, report to SARS, and SARS come catch the couples. When dem give dem original, na understand na, na dem confess say na dem sell their pikin carry buy motor. This one na breaking again. But me just carry am come here. I no wan use am do special video, but make una draw una ear and hear say things like this dey happen. Dem sell the pikin to couple make e no get pikin. Collect 1 million. Use the 1 million, no use am buy start business, no use am chop food o. E use am go buy car. Thank God for landlord expose them. Anyway, guys, make I stop here for today. I love una so much. Stay tuned, subscribe and click on that bell sign, the notification. Stay here and remain here. Thank you. God bless you. Ciao. Mwah. Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, share, turn on your notification bell. Until I